Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin ala kulli halin wa ni'matin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Tayyib, nahnu minal firqa ala khamisah subayyin insyaallah yakni al-aslu minad dhimma. Tafadhol al-mutakallim al-awwal. Bismillahirrahmanirrahim. Ana Siti Maryam kal mutakalimah al-ula seabda al-bayan. Al-aslu bara'atu zimmah. Asal sesuatu itu bebas dari tanggungan. Al-zimmatu lugatan al-ahdu. Zimmah itu secara bahasa berarti al-ahdu atau kewajiban. Wasbilahan wasfun yasiru syakhsu bihi ahlan lil ijabi lahu au alaihi. Zimmah atau tanggungan atau bisa diartikan sebagai beban adalah suatu kewajiban dan hak yang dibebankan kepada seseorang. Wa minhum man ja'alaha dzatan fa'arafaha bi annaha nafsun laha ahdun fa innal insan yuladu wa lahu zimmah shalihah lil wujubi lahu wa alaihi. Ada pula yang mengartikan zimmah itu sebagai subjek dan mengartikannya sebagai kewajiban itu sendiri. Karena pada dasarnya manusia itu dilahirkan sudah memiliki zimmah yang wajib atasnya dan hak yang dibebankan kepadanya. Minal ma'lum annahu inda tanazzu'il khusumaini tatakhalafa mazaimuha nafyan wa itsbatan wa yahtaju fi fasdil khusumati ilal marjah yarjahu bihi. Fi mabda'il amri za'ama ahaduhuma ala za'mil akhar. Wulida tattabi'ul masail wan nazar fi wujuhit tarjih al-awwaliyah wa fi taqdimi ahadil marjahat 'ala al-akhar idza ta'aradat. Ba'da dzalika yuzharu anna tarjiha fi mabda'il amri yakunu bi ahadi syai'aini huma al-aslu waz-zahiru. Dan sudah lumrah jika ada perbedaan pendapat antara dua belah pihak, maka perlu adanya tarjih atau yang lebih diutamakan. Hal tersebut perlu diatur dalam suatu kaidah atau teori sehingga dapat disepakati bersama dan pertikaian pun dapat ditekan oleh hal tersebut. Dan yang menjadi landasan tarjihnya sesuatu itu ada dua. Yang pertama al-aslu dan az-zahiru. Amal aslu qad taqaddama tafsiruhu fi syarhil madatil khamisah fil madi qad syaraha al-mutakallim. Wa anwa'uhu katsiratun minha hadhil qaidah yakni bara'atu zimmah. Wa amma az-zahiru satubayyin al-mutakallim ba'di. Yumkin hadza minni nastamir al-bayan ila al-mutakallim as-sani. Tayyib, syukron ala waktihi. Alana al-mutakallim as-sani yakni ad-dhahir alladhi ja'alnahu qasim al-aslu wa yaqa'u bihi at-tarjihu fil ibtida'i wa takhtahu naw'ani. Nah, jadi hukum asal itu tidak ada tanggungan, oke, garis besarnya. Oke, yang ini bagian yang ad-dhahir. Yang ad-dhahir ini terbagi menjadi dua. Oke. Al-awwal anul awwal huwa tahkimul khali alladhi yatasawwalu bihi ila al-hukmi bi wujudi amri fil madi bi ayya ja'ala ma fil khadiri mustakhibban alal madi wa huwa al-istishab al-ma'kus al-muqaddam fi syarhil maddah al-khamisah fanduruh. Nah, jadi menghukumi suatu sesuai dengan keadaan sekarang. Nah, dikenal dengan istishab al-ma'kus. Nah, contohnya di bab 5 di at-tatbik kalau nggak salah ya. Kalau ada seseorang ayah yang memegang uang anaknya dan mereka bersengketa, ayahnya ngaku di depan peradilan bahwasannya dia pakai uang karena lagi sulit. Nah, kata anaknya dia lagi tidak dalam keadaan sulit. Nah, maka si hakim menghukumi jika tidak ada bukti konkret maka dihukum sesuai keadaan dia sekarang. Oke, bisa dipahami ya teman-teman. Bagian yang kedua yaitu anau athani ya huwa dalalatul khali allati laysa fiha sahbun ma fil khadir alal madi
bal yasta'nisu biha wa ya'tamidu 'alaiha fi tarjihi khadijamaini 'alal akhir. Yang kedua, itu menghukumi sesuatu, menghukumi keadaan yang sekarang dengan mencoba mengaitkan dengan keadaan yang dulu. Contoh, ada sebuah kapal gitu, yang mengangkut tepung. Nah, di situ tuh ada dua orang yang memperselisihkan kepemilikan tepung tersebut. Nah, si A diakui memang pernah beli tepung dan si B seorang pelaut. Nah, maka sang hakim di situ mengambil kesimpulan, yaitu dengan melihat keadaan sekarang dan melihat keadaan dulu, bahwasanya si dulu ya, yang si A ini dia pernah beli tepung. Nah, sedangkan si B ini dulunya itu dia seorang pelaut dan sekarang pun seorang pelaut. Nah, jadi bisa dihukumi bahwa si pemilik tepung tersebut yaitu si A. Oke, kurang lebihnya mohon maaf. Tafadhol al-mutakallim as-sadisa. شكرا على المتحدث السابق. والآن سأستمر عن البيان. كان ومقتضى هذا التعليل جريان الحكم المذكور بين كل داء ومدين وقع بينهما نظير هذا الاختلاف. إذن يؤدي ذلك أن المدين إذا كان له الكفيل وقد كفله بأمره فدمع له الدين، فإن كان دفعه له على وجه قضاء الدين ثم أراد كفاله بأمره فإنه ليس من ذلك لأنه ملكه بالدفع. وإن كان دفعه له على وجه رسالة الكفيل وإن أطلق المدين عند الدفع للكفيل ولم يبين أنه على وجه القضاء أو الرسالة فإن يقع من القضاء فلا يملك استرداده. ومثلا المختار كتب الكفالة من بحث الكفالة بالمال عن قول المتن لا يسترد أصول ما دفع إلى الكفيل نقلا عن الشرع بالله عن الفقه ونقلا من غيرها، فقد حمل عند الإطلاق على وجه القضاء لما عليه من الدين لا يكون القضاء فيه تغرير الذمة أو إسقاط الواجب. فالأول بالمدين أن كان شائعا ما وراء ذلك، وهذا كما ترى المدين له من القضاء. فهذه المقتضيات ترجيح الأولية التي يقطع بها زعم أحد المتنازعين على الآخر التي يجمعها كلمات الأصل والظاهر. ثم إن هذا أصل والظاهر إذا تعارضا مع بعضها تقدم جهة الظاهر لأنه أمر عارض على الأصل يدل على خلافه. فقدمنا في أول الكلام على المادة السابق على رد المحتر عن الزعيم أن الأصل إذا اعترض عليه الدليل خلافه باطل. مثالا كما في مسألة العين إذا ادعى الوصول إلى زوجته التي تزوج بكرا وأنكرت الوصول إليها فهو الثامن فقدم عليه فكان القول الأول راجح للزوج. وقال في مسألة اختلاف الزوج في مقدار الحمل في مقدار المهر المسمى المتقدم إذا كان المهر مثلا شاهدا لقول الزوجة فإن الأصل هو عدم الزيادة التي تدعيها لدعوة المرأة بالزيادة فكان قولها ثم وكذلك في مسألة الاختلاف المتبين الانكار في كون البيع باتا أو وفاء المتقدمة فقدم في الظاهر على الأصل حينما الثمن دون الثمن. مثال أخرى في مسألة استحباب العقود إذا دل تحكيم الحل لمن يدعى وجود ما أصلح العدم فإن يقدم قول ما تقدم في شرح المادة السابق. لو أشهد المشتري أنه يشتري هذا الشيء فلان للفلان ثم يعد أن اشتراء ادعى فلا أن اشتراء كان بأمره وأراد أخذه ثم وأنكر المشتري كونه بأمره فقال رد المختلف المخسرة من أوائل الباب العقول السابق. قال الشارح
qad waqidu bil bai' li'annahu law ishtara li ghairihi nafadha 'alaihi. Summa wa dafa'a al-wakil bisyira walau ishtara daim summa atla'a 'ala 'aibin qadim fiha faraqaba ja'a liyarudduha faqala min khiyari al-'aibi ghakil qala al-mukhtar ba'da al-tafaridi fi 'adamil bai' wa dhalika li'anna al-aslu wal-zahir min halihi lamma ja'a wa ibtada radduha raqiban an yakuna ruqubuhu hadza li ajli rad hadza masalan fi qism tsani amma wujuhut tarjih tsanawiyah fahiya jihatu syar'i thalathah hujaj syar'ah thalatha an-niyah wal iqrar wan nuqul 'anil yamin wa qadha al-qarinatul qati'ah al-madhkurah fahadhihi thalathah idza ta'arada ahaduma ma ahadul al-murajjahatil uliyah allati hiya al-aslu wal-zahir yataqaddama 'alayhi wa yatrukul aslu wal-zahir 'an as-sabiq li'anna tarjihu bainahuma innama kana istithnasan hatta yaquma bid-dalil wa aqwa 'ala khilafihima fa in qama 'alaihi ahadu al-adillah al-arba'ah qawiyah allati hiya fi nadhari syar'i taghyiran bi manzilatil yaqin yaqa'a wa yahkuma bi qada'i dunal asl wal zahir fa hadhihi tamman niyat idza tarajjaha 'ala al-qism al-awwal ma qad bayantu min as-sabiq fi qism zahir al-mutaqaddimin alladhi dzakarna annahu wasala fi dhuhur ila darajatil yaqin al-qat'i fa innahu yatarajjah 'alal bayyinah hatta la taqum 'ala khilafihi bidalilin ma nahsu 'alaihi annal wasiyya idza idda annahu anfa 'alal yatim aw 'ala 'akirahu muballaghan ma'inan fa innahu kana muballaghan la yakdzibuhu fi dhahir fal qawlu qawlul biyamin fa in kana muballaghan bikadzibihi fi dhahir fa innahu la yaqbulu fi qawlihi law arada an yaquma 'ala dzalika bainahu la taqbal bayyinatu aidan fa dzakarahu ibnu buldanil qarisi fi syarhil talkhisil jami'il kabir lil khilati kana dalilu ma nassu 'alaihi fi kama dzakara fi bab da'a rajulain ay min annahu law idda'a rajulun dabatun fi yadin fi yadin akharun annaha malakahu wa mutajahu adam aqama bainahu syahadat wa bidzalika wa arrakhat tarih bitarih tamanu fi sunan ad-daba fatakdzibuhu taraddahu syahadah wa taraktu daba fi yadi min hiya fi yadihi law tanaza'a rajulan ad-daba allati fi yadi tsalits summa wa bidalili ma nasu 'alaihi aidan min annahu law iqtara insanan liman kana majhulun nasab kana la yuladu mithluhu limathalil muqar fa innal iqrar yabtilu dzalika wa yafidu anna niyya aqwa minal bayyinati hatta la aqadul khasam ba'da iqamatin niyyah fataqtadul hakim 'alaihi ya'tabirul qada'an bi iqrarin la bi bayyinah summa adarul muhtar wa hashabu raddul muhtar fi kitabi adda'a babul istikhraj fa dhahara min dhalika anna qawluhum innal bayana taqama li itsbati khilafi zahir innama yuradu bihi an-naw' awwal alladhi bi dzikri bi izalatil qismil asl lanna atsani alladhi wasala fi dhuhur ila darajatin yatarattahu bitarhi ma'aniha ila ihtimali khilafihi falhasil anna tarjih za'ama ahadul al-mutahassimin ala zamil akhir fil ibda yakunu bi syahadatil aslu wa zahir hatta yakum bid dalil minal mutarajjihat tsanawiyah ala khilafihi fa in kana al-aslu syahada li jihatin wa zahir li jihati yarajjahu azama min yashhad lahu az-zahir fa hadha fi an-naw' al-awwal min az-zahir
fa innahu la tuqam bayyinatin ala khilafihi li'anna ihtimalu khilafihi ma'dum. Fahadzal bayan wa tafsir alladhi asbahat bihi yuqarribul masail minal ahzan wa yashalu ma'rifatu wujuh wal alal wa taqbilil qurun ala qa'idiha bi suratin ma'qulah. Idza alamna dzalika zuhar anna al-qawlu rajih huwa ma yamsak bi bara'atihi minadh-dhimmah li'annahu yashhadu lahu aslu wa huwa adamu syughliha hatta yakuma dalil ala khilafihi. Fahadal mithal. Tayyib, bismillahirrahmanirrahim. Sanastamirul bayan, yakni ad-daur al-an, yakni an at-tatbiq bihadhil qa'idah, bihadhil qa'idah, yakni al-qa'idah al-aslu bara'atudz dhimmah. Tafarra'u ala hadhil qa'idah masail syatta min abwabin mutanawwi'ah kal bai'i wal ijarah wal 'ariyah wal wadi'ah wal dhamanat wal ghasab wal qarb wal iqrar wa ghairi dzalik. Jadi permasalahan pada kaidah ini memiliki percabangan yang bermacam-macam dan dalam bab yang bermacam-macam juga, seperti pada bab al-bai' jual beli, ijarah sewa menyewa, 'ariyah pinjam meminjam, wadi'ah dhamanat wadi'ah barang titipan, dhamanat ganti rugi, ghasab wal qard pinjaman, wal iqrar dan lain sebagainya. Famin dzalik, dan diantaranya ini dikemukakan suatu contoh kasus ya lau ikhtalafa al-bai' wal mushtari fi miqdari tsaman. Jikalau terjadi perselisihan antara penjual dan pembeli dalam ukuran atau takaran harga, ya, dimana perselisihannya itu terjadi ba'da halakil mabi', setelah barangnya itu rusak, au khurujihi an milkihi masalan, atau setelah barangnya itu sudah dibawa kepemilikan ini, ya, atau barangnya itu sudah di pihak pembeli. Atau ada contoh kasus lain, ini terjadi perselisihan antara si mu'ajir, orang yang pemberi sewa, wal mustajir dan penyewa, fi miqdari badlil ijarah, pada ukuran atau takaran pengganti upah, ba'da istifa'il manfaat, setelah manfaatnya itu sudah dirasakan oleh si penyewa. Fa innal qawla qawlul mushtari wal mustajir, maka perkataan daripada si pembeli dan si penyewa ini dalam kaidah ini itu diterima. Wal bayyinatu 'alal ba'i wal mu'ajjir li itsbati ziyadah, dan keterangan yang diberikan oleh penjual dan orang yang pemberi sewa itu bisa dijadikan sebagai bukti atau bisa dijadikan sebagai dalil atau bukti tambahan. Amma law kana ikhtilafuhuma qabla halakil mabi'. Adapun jikalau perselisihannya itu terjadi sebelum barangnya rusak atau setelah barangnya ini belum dibawa oleh pihak pembeli, ini dalam akad jual beli, ya, atau dalam akad ijarah ini sebelum manfaat dari barangnya itu dirasakan, wala bayyinah li ahadihima, dan tidak ada keterangan di antara salah satu dari mereka, fa innahuma yatahalifani, maka mereka berdua itu bisa merundingkannya kembali gitu. Wa minha, dan di antara contoh lainnya, malau idda al musta'ir raddal 'ariyah fa innal qawla qawluhu. Atau ada kasus di mana jikalau si musta'ir atau peminjam ini mengklaim bahwasanya dia sudah mengembalikan barang yang dipinjamnya, maka perkataan daripada musta'ir ini diterima juga dalam kaidah ini. Id al aslu baru'atudz dhimmah, karena pada dasarnya seseorang itu terbebas dari tanggungan. Wa kadza law idda'a al wadi' radal wadi'ah, dan begitu pula jikalau
al-wadi atau orang yang dititipi ini mengklaim bahwasanya barang yang dititipinya itu sudah dikembalikan, maka dalam kaidah ini juga diterima. Wa minha ma law atlafa insanun. Jikalau seseorang ini merusak barang orang yang lainnya, waqtilafani fi miqdarihi, dan terjadi perselisihan di antara mereka berdua pada barangnya itu, pada ukuran barangnya tersebut, fa innal qaula lil mutlaf biyaminihi, maka perkataan dari si orang yang merusakkan barang ini bisa diterima dengan sumpahnya, di annahu yungkir thubutus ziyada fi dhimmatihi, karena dia itu mengelak dari tuduhan yang diberikan kepada mereka, ya, dari tuduhan yang diberikan kepadanya gitu. Wal aslu bara'atu dhimmah, dan pada dasarnya sesuatu itu terbebas dari tanggungan. Wal bayanatu ala sahibil mal li itsbati ziyadah, dan keterangan yang diberikan oleh pemilik barang itu tadi atau pemilik harta itu tadi itu bisa dijadikan sebagai bukti atau dalil tambahan, ya. Wakada law ghasaba insanun syai'an wa halaka fi yadihi, dan begitu pula jikalau seseorang ini menggosok barang dan barangnya itu rusak di tangannya. Kemudian summa ikhtalafa al-malik wal ghasib, kemudian si pemilik barang dan si penggosok ini tadi berselisih pada barang yang digosoknya itu tadi. Fal qawlu lil ghasib, maka perkataan si ghasib ini diterima dalam kaidah ini. Wa ala al malik li itsbati ziyadah, dan keterangan yang diberikan oleh malik itu tadi, orang yang memiliki barang itu tadi, bisa dijadikan sebagai itsbat atau bukti tambahan. Wa kadzalika law jaa al ghasib liyarudda ainal maghsum, dan begitu pula jikalau si penghosab ini tadi datang dengan mengembalikan barangnya, fakhtalafa, dan terjadilah perselisihan di antara si ghasib ini dengan yang al-malik, dengan pemilik barangnya, fi miqdarihi, pada ukuran barangnya, fal qawlu lil ghasib, maka perkataan si ghasib ini tadi dalam kaidah ini diterima. Wa minha law aqrada, dalam contoh lainnya ini apabila ada seseorang yang aqrada, menghutangkan kepada seseorang yang lainnya atau meminjamkan uang kepada seseorang yang lainnya, tsumma ikhtalafa, kemudian terjadi perselisihan antara dia dan mustaqrid, orang yang dipinjami, fima belaghil qard, pada jumlah pinjamannya itu tadi, fal qaulu lil mustaqrid, maka qaul atau perkataannya mustaqrid ini tadi bisa diterima dalam kaidah ini. Tayyib, yumkin hakadha minna fil bayan, wa al-astaf al-af ala kulli al-khati'at awiz zalat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.